Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati.
Orasma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu tega gesima ma dihita be. Adorang totapuka par mingguota jumolo majo hita martangiang di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuji matuhata marhite ede nomor 10 walu ayat 1 2 doho tolu ukap bahal naum muli. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay dokonon na doaka suru-suruan na taringot tuho, asa dijaga ho tiaka dalanmu tudena. Hai tangan-tanganon nasida doho, asa unang tartuk-tuk patmu tu batu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Martangiang mahita, ale amanami na diwanwagijang, isuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus Kortion, asa disegaya kaulaon ni sibolisti, kay padungo mahami marhite-hite tondim na badiyay, asa unang tarpodom hami di bagasan dosa, alay asa monak kami sahat rodi ujung, jala asa mardame hami saleling di tanoon, ay masahat hami tuhanguluan na sorasuda, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatangi homa pati ni dibata di minggu stega gesima sadarion ima natinotapon tian pati patoluhon dohot lapatanna patik patoluhon dang jadi dohonon goar ni dibata yang go soture dalanna ayo hona uhumna dosogot akana marsineang di goarna dia do lapatan ni oddo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujaran naroa manang mangaci marhite-hite goar ni di bata ai dinatar sosak dohot ditangiang dohot dipuji-pujian do sidohonon goar ni debata ima sahatna atong rak mangidugo gumahita lahu mangulahu pati nai ali Tuhan debata kai pargugui mahami mangulahu nahubat pati amin. Ai đang đón mai mà
Satopoti madosata diadupan ni dibata martangiang mahita. Ali Tuhan dibata amanami na dibuan magkijang. Odo na patupahon hasesan ni dosa dihami hala nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakot dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matu hami tondim na badiay asa unang ganggu rohanami tiasi ni roham. Alaya sahot rohanami marhapor siaon lahu manggotapon nasa dosa doho roha portibion asa hupasat hami diri nami tuho gabi pilihan na mangulu jalan nabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Songonot do hata ni Tuhan Yesus. Romahamu tuau hamu akan naluja jalan asurat. Upasonak pehamu. Buat tamu ma augakku tuhamu. Guru hok kamu masyanau. Aina lambok doau. Jalan aserep marroha. Asa dapotan hasonangan tod dimuna. Ay lambok do augakku jalan neang do dohot na hupa porsakton. Hasangapon ma di debatana di kijang. Amen.
turpuk epistel di minggu sega gesima sadarion imana dienet sian Markus sada ayat 20 sia saha 30 sia tajahama marsika sorin jala di ayat parpudi rapita majaha hocca dungruar sian parguruani manigor timogoti nasidama jabuni si Simon dohot si Andreas rapon si Jakobus dohot si Yohanes Alai napeak dosi matua boru ni si Simoni pane-paneon jadi manigor ditaringoton mai tu ibana jadi didapoton mai bana dijama tangan na pahehehon tungi ditadikon pane-pane ima ibana jadi dihobasi ma nasida Alai dumbot tung sundut mata niari masih buan nama sahit nambe itu halak kujolona rodi nasi opana kasih polis gabe sude nasida nasahutai marpungu di jolo rumai jadi torop doakan na hacitan nama ragam-ragam sahitna di pamalu jala torop si bolis di pabali Alai dang diluas akas si bolisi paboahon nau ditanda nasida ibana tungi manogo nai porngin situ tudope hehe mai bana tu balian laho martangiang tunalungun jadi dihuton si Simon dot akadongan nama ibana jadi tungju pakta tidok nasida mamado ibana tude hala mangelului ho Alai didok ibana matu nasida beta maita tuna asing tu akalumban na humaliangan asa dohot isi au marjamita ai alai rio lumbain naroau rapita majahota laos lau maibana marjamita tu pakuluan nasida na dilihat Galilea jala pabali akasi bolis ima sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala naupeopta amen Naro pandang imo
tahatidak ko mahaporsyaotai, tongon na hinatidakon ni dongata sa haporsyaon di sando portibion, rap mahita madok, au porsya di debata jahuba, ido ama pargugu na suhatudusan, na tumapalangit dohot pano, au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siyan tondi parbadia andorang so habubuan. Ito tuhata na tumao na bernit di panguhuman ni si Pilatus na matetarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuat tuban watoru dung ditanom na mula mangulu di hari patuluhon na manay tu surgo lahudul tu siamon ni debata jahuba amanay pargugu na so hatudusani isimay bana pa ima mula sugot tu tanoon manguhumi halat na mangulu dohot na mate au porsya tondi parbadia jaladong sa dahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen na kanabadia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatai na maddo mula mangulu dosogot daging halak ng mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Pikting di Huriata Minggu Sadarion 4 Februari 2024. Pertanyaan week. Rabu 1 Februari 2024 pukul 10 siawib maringanan di gereja Patupaun ni Huriata do pembukaan pertanyaan week. Sude ruas ni Huriata doho paduan suara HKBP Rawamangun asa madohoti pertanyaan ini. Tuna mangihut pertangan week di Patupa di week tabe hari Rabu dohot hari Kamis. Pertangan week mulat tama hari Kamis 15 Februari 2024. Pinangido tu sude situa week asa pasahat jadwal pertanyaan week tu sekretariat asa dipamasuk tu warta. Surat permahanion sian deporus. Surat permahanion deporus boima di Jaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Padidion Nabadia Minggu Sadarion 4 Februari 2024 di Parminggu pukul 10 WIB di Patupado Padidion Nabadia tudak danak torok ni dak danak nama jalo Padidion Nabadia 10 sadahalak onom bawa 5 parupuan. Donor darah HKBP Rawamangun Rap Dohot Palang Merah Indonesia Patupa donor darah hari Minggu 10 sada Februari 2024 pukul 10 WIB di ruang Timoteus Dohot Lukas Dohatot Tuan Buima di Jaha di Harotas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Ruas nana yang mendohoti donor darah Boima menghubungi Dr. Tiur Barjarnahor manang Dr. Erdiana. Ruas Nataba Minggu Sadarion Tajalodo gabe ruas Nataba ima keluarga Jonathan Riven Mangapul Tapu Bolon Inang Delvia Renta Boru Marbun Rosian HKBP Resort Setia Mekar Bekasi. Alamat Kompleks Pertamina Jalan Arun 3 nomor 5 RT 0104 Ujung Menteng Jakarta Timur Wik Penggilingan Jongjong Maham. Tuhatama nama masuk nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tar lumobi di jolo ni Huriata. Namoding. Nah di hari Rabu 30 Januari 2024 nunga jumolomoding sahalak ina sertika boru padjaitan umur 42 tahun di Nabaluhon ni Amata Joshua Simamora alamat Jalan Cipinang Lontar RT 01 Sada 0 Sia Cipinang Jakarta Timur Wik Cipinang. Tuudean hari Kamis sada Februari 2024 di TPU Menteng Pulo. Tuhatama nama ngaleho gogo dohot pangapulion di keluarga na dikonna.
Tabahan Namar Sahid, Robert Tubat Tobing, Sianwik Duren Sawit, dirawat di Rumah Sakit Duren Sawit, ruang ICU. Pelea dohot akka udut ni buah tajahama di harotas tikting, naung pinarade ni huriatta. Di pasu-pasu debatama akka berita masa, dohot ulaun akka si patopauta, bayan setangap di Guarna. Songonema tikting di huriatta minggu sadarion. Maria,
Dameni debatana sumurung sian saluhutna roha. Di mana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi. Mari hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amu akadamang dainang hanggi pinaribot akan atoras na mabuanda dana nanang didion. Pinasahak matabit kita saluna. Selamat hari Minggu madihita saluna. Darita nauli ojahan ni perpunguata memakulingi hita di mana surat di Yesaya 40 ayat 20 sada Rodi ayat 30 sada. Uzahama kita. Tungso mamoto hamu, tungso dibigi hamu mai, tungso pinabuaat tuhamu sian mula-mula, tungso ditibangi hamuma akka ujahan ni tanoon, marhabang saibana di atas niliat pertibion, jala dotso sihapor akka pangisinay, ibana pahebang akka langit song dagangan na halus, ipahire na sida song abit udung-udung bahay ni nganan. Ibana pasahaton nakapanggongkom gabi suada, akka panguhum di tanoon gabi marlea di bayan. Ipe nasida di suan, ipe nasida di saburhon, ipe marurat pakal nasida di tanoi. Asal mengubus ibana dopak nasida nunga malos. Gabi dihabakon haba-habai nasida songon rapar-rapan. Tungtui sema patudo somuau pabua suman autusi ninna nabadiai. Manai lima matamuna dopak gijang. Jala idahamu. Tungi sema namanopakai. Tungi sema paruar parangan nasida merbilangan. Ibana tahe majuluhu nai diwar nabi. Marguru ti hinagurang niguguna. Jalaibana do nasun hinagugu. Dang tagamul lilis nang gosada. Puasa dohonomu ale Jakob jaladidoko ale Israel bunido dalakku maradopo jahuba. Jaladang maruli uhum aus ya debatakku. Atehe dang dibotoho manang dung dibegiho debata saliling-liling nadu jahuba sitopak kauzung ni tanoon dango luluja manang madate ibana jaladang haduduan pikiran nai ibana balik mangalihong gugu tunaluja jala di pergugu situtu akan somargelok. Luja piak kaduli-duli jala madate. Jala tersuladit akan mardaging natabos. Alai akan marhaposan tu jahuba. Maruli hagugu on mardapot-dapot. Gabi marhabong nilali laho manaik. Marlujungi nasida dang oluluja. Mardalani nasida dang olo madat. Ima sahan. Huriani tuhata sudedo hita hea mangadupi na maol dingolutabi.
Dan adong nanggosa de pesian hita nalias siana kahamaulon na meragam-ragam di tongan di nguluon. Naso masipabua bedo hita. Tongon na idok ni si Zurtuli na masisakwi sahit na bedo hita. Alay si pata jujut buni tabain. Alay sa sitong nga hita mau boto manangakaha parukilon akanahacit pergumulan na tadupi di tonga-tonga ng kunduon. Jala pasti dohya hita sa luhut na sahat tu titik-titik klimaks ni borat ni pengalamat ta say songon na sumargugo hita madalani parngulot ta. Say songon na borat hita mangalakahol lakat ta. Alahyaw marsahit demam berdarah na uzui day tikimat say tubo si tutu toru si tutu trombosit naon nangwa pala mangangkat pat doho tangan soy nama borakna doho maulna. Kita serasa tidak berdaya gari pamasukon sa seddo idahat tu si pamanganon say songon na maul say hiranasya Jawa tu Sumatera dauna molodung sahat kita tu pakilalaan titik-titik nama say borat si tutu. Bahkan dinadiba mamuka pamangan naupe asa mukap lahu mengalusi jojo ni anak kona manang pahopuna maul ala ni borat. Hamuna kadamang doho dainang tersongonima pakilalaan ni bangsa Israel di turpuk taon dipucuni pergumulan nasida nahacit ni ay nasida ditongan ni habuangan Babil. Kola didok nasida nunga ditadikot jaho babehita nunga ditadikot Tuhani behita jala nunga dipalowat cita mate di tonga-tonga ni habuanganon ala ni dosata ala ni hama magotta dang dibege Tuhani be nahacit nataay dang dihilala de batabe nahacit natahilala nunga dawi be nasyan hita nunga bunibe de bata songon nanirok nga di ayat 20 pitwi nunga buni dalak kumaradopod jahuba daladang maruli uhu mau sian de batakku. Bahkan aladonggo sada tradisi di dunia Timur Tengah kuno molotalu sada bangso maradopon na asing dirajumi dotong debatani bangso na talui tong doh talu tu debatani bangso na monangi. Tuhannya dianggap turut kalah dalam pertandingan sehingga mereka menganggap bahwa Tuhan Allah Israel itu sudah tidak lagi berdaya menolong mereka keluar dari perbudakan. Hamuak kadamang doh dainang jok donang hita makilalas ni. Mulotung apala saya terus kita merubat turu masakit mula ganuk minggu dang harus sehat di dia dahuleng Tuhan. Manang ngaluja martangi yang sada ina paingoton banugunugu sada ama asa say burzu ditinggalon akan nahurang di bana hapedang rata rida di dia doi daun huasuni Tuhan. Gabe dirajumi dang mergugu debata di tonga-tonga ningguluna
do di bagasan pakilalan. Hamuak kadamang doh dainang marhite-hite barita na ulion. Di jauh debatado tuhita. Perzulu jangan fokus kepada masalah. Jangan fokus kepada kesulitan. Jangan fokus kepada kelemahan. Alai fokus mahita tu debata namargogo. Laho peluahun hita siaragam ne hamaulun. Bangsa Israel di pembuangan lupa bahwa di pembuangan juga Tuhan hadir melalui hambanya Yesaya. Hidup baik narosi Yesaya mangapuli paingoton uhud majou nasida asa mulak tu debata Jahuba pabua debata rodi saliling nileleng nado Tuhan nasinobba nasidai. Tuhan membangkitkan mereka dari ketidakberdayaan mereka. Sebab Tuhan itulah pengharapan kita yang berkuasa memulihkan hidup kita yang terpuruk. Tuhan itulah kekuatan kita yang berkuasa menyembuhkan luka batin, luka jiwa hati. Sehingga iman percaya kita dibangkitkan kembali. Menurut tajaha di Yesaya bidu 50 sia ayat sada tidak isi dada nahurang gajang tangan di Jahuba lahu madungdung. Tangan Tuhan tidak pernah kurang panjang untuk menjangkau. Menurut tadok ngatung bagasi tutu biamang perkirokon dan tu betangan di Jahuba madungdung. Firman Tuhan berkata, tangan Tuhan tidak kurang panjang untuk menjangkau. Dan hurang gajang, tangan ni Jahuba lau madungdung. Jala dada marhapal pinggol na somerbinigi. Pendengaran Tuhan tidak pernah kurang tajam untuk mendengar. Tapi bisa malah sebaliknya seperti Eli dan Samuel. Ketika Samuel mendengarkan Tuhan menyapa Samuel, dia malah salah mendengar. Lau baibana tu si Eli, ahamong di Johoau. Dungi dia lu si Eli, dang hujowarmu mulak mahomodom. Romu saya suaran debata mamakulingi si Samuel. Dungi borhat ibana tu amana si Eli, ahamong di sodoau. Roma si Eli, tangadong hujoho mulak maholau modom. Patolu halihor rode bata majou si Samuel. Dang la rohana isi na majouon. Alai dia tong ibana among ngaido majou dungi borha ibana. Alai tuani ma bisuk si Eli. Na tua-tua lansia na burju. Lansia na tazom pikiranna. Lansia na takas marhapor seaon. Mamoto maibana. Molodung tolu hali rosi Samuel madapot tunibana madok wala hamong hapedang dijo ibana si Samueli dungi diboto ibana ma nangurodo debata lahu memakulingi si Samuel sebagai lansia, sebagai opung yang tua, dia memberikan arah kepada Samuel. Samuel molo rosa halinarian non suarai majouho Samuel dokma disod doa Tuhan suruh maaf. Telinga Tuhan tidak pernah kurang panjang, kurang tajam untuk mendengar penderitaan kita. Napa dua hon debataru di saliling-ililing ngado tuhatai. Dang holat di Israel secara geografis. Alai dihabuang ape doh do debata hadir di sini. Itu berarti kalau ada kita pergumulan Bapak Ibu, sebetulnya Tuhan juga hadir di situ, merasakan, menopang, mendorong kita
dalam berbagai pergumulan yang kita hadapi. Mulai dok diso debataru di seliling-ililing adu ibana, adang majolo suku-sukun refleks kita. Misalnya 100 tahun na salpu, di dia mahita maringanan. Atau seumur saya entah 50 tahun, atau bagi bapak ibu yang sudah kakek nenek, 100 tahun yang lalu kira-kira di manalah kita ada. Dalam hira-hira songo dia membentuk tatiki. Dan buira terbayang ke kita teh. Terlalu susah bagi kita membayangkan sebagai apa kira-kira wujud kita, bentuk kita, atau tempat kita 100 tahun yang lalu. Molo tetap baik musa hira-hira 1000 tahun na salpu gabi aha mahita hati hai. Jangan-jangan mungkin orbu-horbu gope. Manangirok nakaning di turpuk tau dia ya 24, ipe nasi jadi suan, ipe nasi jadi saburhon, ipe marurat pakal nasi jadi tanoi, alai asal mengubus ibana, dopak nasi dan nunga malos. Gabe dihabakon haba-habai nasida, songon rapan-rapan. Jangankan 1000 tahun yang lalu kita bertanya kira-kira apa wujud kita. Apalagi sebelum dunia ini dijadikan, sebagai apa kita waktu itu. Tidak ada yang sanggup memverifikasi itu Bapak Ibu. Kecuali Tuhan yang Maha Kuasa yang mengetahui segala beluk kehidupan kita. Atau ngahama si pangasahonot tadi nguluong. Aha masih hagizak konot tadi nguluong. Sohola madok marede khobar tubuh kwedetai. Ode bata tunglongang do rohaku molo hubereng nati nopami. Di referenai marulupulo pau memujiho o debata sangap doh. Sebaliknya ada juga sebuah pertanyaan refleksi. 100 tahun naneng ro hira-hira gabiah mahita. Melo cacing lumayan dupete huli-huli tei di pangan. Masih ada wujudnya. Kalau 1000 tahun yang akan datang, atau ketika Allah sebagai Omega yang akhir itu datang, tunggu dia mahita. Merhite-hiteo di babua diasari rohita, debata nama noktong rodi saliling-ililing ngaduibana. Holan na cekin sementara rohita di Portibion. Alai nang pecek in sementara di perbaga di batado hitabui mangulau nak kaulau na dinggan ulau nauli gabe pasu-pasu tu na humalia. Manangarong majolo suku-suku ropane suku-suku niaka na tua-tua manugunugu danak laho menyadari bahwa debataro na marhuaso di sadok Portibion. Isukun among nga may mana sahala duli-duli. Ho siya dia do harorwamo tu Portibion. Balsian bapa matong dohot oma. Bapam doh omamu siya dia ro. Balsian opung matong opung duli dohot opung boru. Anggoita ni buripe kira-kira diverifikasi ban opungmu doli do opung boboru sia dia maharoran nyong ba sian bapa nyo puku
opung mon opunga dungi bingung may mana si Raja Batak matong na perzulu sa sudina. Alay siya diero si Raja Batakon. Ternyata kita buntu tapi ada suatu jawaban yang oleh kita tidak sanggup memverifikasi, tapi sebagai orang beriman kita yakin Tuhan yang eksis itu ada, yang menciptakan segala dunia ini. Didoakan Nabi Sukhamu kadamang do dainang tata surya tahun itu masih hanya satu dari jutaan tata surya. Jadi banyak kono pesona sosial do tu uto kate. Sian tata surya kita ada, tapi banyak lagi bintang-bintang, galaksi-galaksi tata surya yang belum dapat sanggup diverifikasi oleh pikiran manusia, kecuali kita yakin dan percaya itu hanya diciptakan oleh Tuhan semesta alam. Majauh tuhita asa marlas di roha marulopolo pitatong makaprosai Tuhan debata. Namanok tong rodi saliling-ililing nga. Songon na nialaman ni bangsa Israel di habuangan Babylon. Satokid do na hatsit anggo na ni Ainai. Alay namanok tong rodi saliling-ililing nga do iyanggo Jahuba. Tajaham jo satokid jo hamwak kadamang do dainang na di ayat 15 di jolo ni turpuk taon. Songod dia mazolmay didok. Idama dotson sa tetek aek di panguhatan do akabangso. Jadi bangso Indonesia dak pala balagari di bangso Portibion. Alay taanggak mazo bangso ng belga. Alayang ko dihatan debata sa tetek aek gope bangsoy di julu ni Jahub. Jadi sa tetek ko sa Sumatera sahatu irian jaya. Jadi molo dihita piga tetek manuang odang nanatu sabyon. Lau patuduhon habel gaun ni Jahub. Jala dotson orbuk nanipis ditibangat donasida dirajumi. Orbuk nanipis ditibangan. Idama dotson orbuk akka pulo nabongkal. Dotson orbuk akka pulo nabongkal. Lapatan na hamuak kadamang day ng madala ni tahun 2024 ton. Di jo turpuk tahun dohita marhite-hite hatan debata. Asa saya dibagasan serek miroha hita. Dibagasan turuk miroha hita. Alay saya toktong ringgas pabalgahon, pabadiahon, marmuliahon debata. Disadok panggulmiton ni patuluhon jala perpudi. Di jauh de bataro hita totong asa say tok satia may mahon ibana marhaposan tuiban. Mulugoda nga kakeraguan ketidaksanggupan dihita madalan ya ka ari-ari ning uluta manarutson nakkaulaw di tonga-tonga ni keluarga pasikolahon nakayanakon do lan akanasing di jauh de batahita marhaposan tuibana. Songon na tersurat di ayat 30 sada. Madok alay akan marhaposan tu Jahuba. Maruli hagugon mardapot-dapot. Gabi marhabong nilali law manaik. Marlujungi nasida dang ululuja. Mardalani nasida dangono madat. Matsegudang gua kaede di tonga-tonga ni Huria dia kapunguan majuhon asa songon pidong Raja Walion. Ngulu ni hita kana persea setia marhaposan tuiban.
tersongod dia mahorwa sautik gobbaran ni burung Raja Walion. Nin nakapanafsir dalam jarak 2 kilometer mata burung Raja Wali sanggup melihat dengan tajam ulat kecil di seberang sana. So ni tajam ni pernidaan ni pidong Raja Walion, so ni daw na jarak nga, tapi dia sanggup melihat jauh, tepat di kejauhan sana. Seperti itulah orang-orang yang setia menanti-nantikan Tuhan, marhaposat tu Jehovah, dia memiliki sikap pandangan yang visioner di tengah-tengah kehidupan. Saidao hita manatap dok Pak Zulu. Dak kolam manatap pedek. HP gabe persoalan di tengah-tengah ni nahumaliak kita. Dugina paduahon molodung 40 tahun umur ni pidong Raja Walion. Dia akan mengambil waktu khusus bermeditasi ibarat kita manusia, tetapi paruhnya akan semakin turun bengkok ke bawah sehingga dia susah mengambil makanan untuk dia makan. Maka dalam tempo 30 hari dia harus mampu merontokkan paruhnya itu dengan sakit dan berdarah-darah, tetapi setelah itu muncul paruh yang baru. Selain itu dia akan mencabuti sendiri bulu-bulunya yang amat tebal, yang membuat dia susah berat untuk terbang ke sana kemari, sehingga kembali tumbuh seperti biasa sayap ini. Dan kata orang-orang bijak, sayap yang baru tumbuh itu memiliki kemampuan membaca arus udara, membaca arus turbulensi udara, sehingga dia dapat menghindarinya, lalu terbang. Seharian dia sanggup menjelajah ke tengah-tengah dunia ini. Akana satia marhaposat tu Jehovah, maruli hagogon mardapot-dapot, marhabong nilali lao manaik, marlojongi dang luluja, mardalani dangolo madate. Hitape di tengah-tengah ningoluta sigan upare. Tudos tu pidong Raja Wali. Disude keluarga, di tonga ni ulaon, di kantor di balian, milikilah waktu khusus bermeditasi, memohon petunjuk Tuhan, agar kita senantiasa beroleh kekuatan yang lebih dibandingkan dengan sebelumnya. Hamunak kadamang dohot dainang nani haholongan di bagasan guarni Tuhata. Songonido nang si Simpson di ujung ningoluna di pangiduibana gugus ya debata sahalion ali Tuhan di ujung ningolukon. Dia minta kekuatan kepada Tuhan, dan kekuatan itu jauh lebih hebat, lebih luar biasa dibandingkan dengan sebelumnya. Pada masa tuanya, di masa akhir-akhir hidupnya, Tuhan memberikan kekuatan pemulihan kepadanya, sehingga dia boleh kuat melakukan apa yang dia kehendaki sepadan dengan kehendak Tuhan. Apostol Paulus mandok di Filipi 4 ayat 10 saluhu nado tarpatu paau marhite-hite debata na margugoyhon au.
Lausima pargugo di hita mo kadamang do dainang. Menurut nakaulota di tahun 2024. Di sudeya kaulota ganut marsada-sada. Asa saya toktong mangasahod debata pargugo na suhatudusan ni hita. Mangasahon uhum na siya tuhata. Unang mangasahod balga ni botohon. Nang songonian no dinamamasuki pesta demokrasi hita di tanggal 14 Februaryon. Songo kala Kristek kita, songon na persea hita, sudi mahita borhat. Tu akainganan TPS pinarari di pamaretata. Jala martangia kita memilit hobar tu hati nurani. Unang adong na terjajah. Unang adong na merasa diperbudak. Manuraton si pilitota. Hobar tu panuturion nitod di parbadia. Asa umuli bangsot taon ng tua katik kenaro. Asa hot uhum dohot hati goran. So nang suharibu-ribu kita madalani ngulu-nguluta. Jala sudi hita kamanginang menjaga kedamaian, menjaga kenyamanan, merpesta demokrasi. Kita berharap tidak ada seorang pun warga HKBP yang tergoda nanti melakukan keributan, tapi tetaplah senyum, memberikan suara dengan penuh sukacita di hadapan Tuhan. Nang hamu akamanami nanami na mabuat danak si didionon. Di jauh debataro ng tuhamuna. Agar kalaupun ada masalah dalam keluarga, pekerjaan, wanita karir dan lain-lain, Tuhan berfirman 3 tadi. Pertama, fokuslah kepada pertolongan Tuhan. Jangan pernah fokus kepada permasalahan. Yang kedua, mengandalkan Tuhan yang berkuasa menolong kita mendidik anak-anak dalam terang firman Tuhan. Alaihu pangido mulai hari Minggu ikun wajib mahamusada ama manang nasada ina mabuat danahom merminggu tu sinantam. Kalau dohamu tahe sona halus dua lusumunah wida ikonolor. Karena investasi terbesar di zaman ini bukan lagi sawit, bukan lagi tambang, tapi justru anak-anak. Dan ketiga, setia merhaposan tuibana. Asa songon pidong raja waliih, marhabong nilali, mardalani, marluzungi, dangolulu jahamuna. Selamat manang dia ka upunga teh na mabuan anak konna. Ay sipata, bapana, inungga mabuan danak terdidi, alay na lebih hepot upunga do. Halagay behira na ubalga holong rohana, tupahopunay daripada siang. Memang firman Tuhan juga mengajarkan kita, Lois dan Eunike itu seorang nenek memiliki peran yang luar biasa mendidik cucunya menjadi orang hebat seperti Timotius. Alai suatu gabe keberatan nang ka anak parumain ala diopunga manangahape diwahen bapana do inunga tu pahopunay sudi salahun upunga. Ehado di Kalimantan sada anak boru gabe opungay do di jauh oma mak alay di si do mak nga do bapana dangi do tu si oma alay tantangan batok tuhamu na ya kaama do ina nakpe berju opunga tong mau burju bapana dohot idong partang yang baik. Puji-pujian jala mauliate husobaho kami tuho wali Tuhan.
nang mamakulingi jala majuh hami maruzahat tu hatam na paingotok kami melutung adong peyak kana maul na huadupi hami di paranguluonon unang gabe hibul rohanami di dodoni akana mauli alai pahibul horroha tu hagugun di debata natuk paluahok kami sian uhirhon tu bagasar rohanami debatana manoktong rodi saliling-liling na doho dang merpasoho takwali Tuhan alai hami para satok kinado di hasyanganon alai nang pesatok kami di hasyanganon nang pakyan nami pertikyani sauliulina sadenggan-denggan na asa gabe sorminan di bohim hami uzu mangula hami uzu karejo hami di kantor asa gabe sorminan ni bohim hami molo mangula hami songon polisi songon tentara songon jaksa songon hakim songon dokter sitidangi uhum disude panggulmito ningulu nami dada na holam mga lulingulungulu hami marhite-hite ulaw ni alay na yung patuduhonon nami bro bohini Kristusi marhite-hite ulaw nami ganup dohot kinerja na duminggan di tonga-tonga ni paranggulmiton ni ngulu nami disudi perdalan ni ngulu nami ali Tuhan di tahun 2024 mengadupi pesta demokrasi dohok mahami say toktong marhapo satu ho unang marhapo satu zolma unang marhapo satu gogo ni botohon unang marhaposan tu gogo ni budil dohok sijata alai mangasahon gogo dohok sijata na syakoi hati koran maruzahat tu hatam nabadiyai saybay mahamyak kaya nakomo nasatia may mahoko marhaposan di sude panggulmiton ninguluna asa gabe marhagugon na mardapot-dapot tami tudos tupidong Raja Wali marhabong nilali lau manaik lam tibo akapangkat akka jabatan akka paranguluon ni sudi ruas ni huriam lam tutibona nang akka pajapalan na nang akka ulon na dot akka patsamutan na molo marluzungi pehami dangululuja molo mardaleni pehami dangolo madat alay sa toktong may paibaro hami di Tuhan paibaro diri nami songon pidong Raja Wali naolo mabubuti akka na maduduni parangulon nami naolo mabubuti akka pangabat laho pauliulihon parangulon nami asa gabi mulak poso parangulon nami, gugo nami, semangat nami, mangulahon na kaulahon na uli, habartulo mo ni Roham. Ali Tuhan minggu naro, tolhas mahami bangsa Indonesia tu pesta demokrasi, pemilihan presiden, wakil presiden, dohot akka legislatif di tonga-tonga di bangsa nami. Sayhoma Tuhan menginit bangso doh negara nami Indonesia dosian akka perpecahan dosian akka disintegrasi bangsa alai sudi hami akka pejabat parpangkat ruas ni bangso nami paripe ni Tuhani sadok pertibion madzamoton diri nami bi majagahon diri nami bi asa unang nangadong nanggosade pesyak kami
na tertait tuaka pangalaho nabui manigai hadumaon ni tonga-tonga ni bangso doho negara nam. Pasisi bangso nami siya na patujuluhon gugu alay patujuluhon uhum dohot hati goran. Asa sonang suharibu-ribuan bangso nami bangso Indonesiaon dalam marpesta marlas ni roha hami di pesta demokrasi i manangisi petuhan na talpilit na tinodo na yung dohot kami marulupulup inorhon ni saluhunay. Say padawak kapangguturi ak kapangabati mulaborhat kami to TPS asabuy takasupa tuduhok kami song kalakristek kami suara na nang pasaton nami nagabi hatutuan tuaka pertugi ni bangso nami nang tuaka tiki na nang ro nang ianakon ni Huriam na nang majalo pasu-pasu di habobongot na sida Tuhan rajaw mo marhiti-hiti padidiyon na badia. Homa Tuhan majakon makaol akada danahon. Gabe yanak komo mamuka siyan padidiyon ni. Huhut perbisuhi perguguy ng akan atorasna. Asa sa itoktong tipabahir tiki na doh guguna. Laho manugunugu danaki. Apuli keluarga na marsitaonon keluarga tininggalhon ni inanami sertika baru pajaitan perguguy amat ta Joshua si mamura rapdot pinoparn lehon panatapan na baru doh apul-apul na sun guguy asa uy na sida Tuhan hitsat mamulus akan na mauli di tonga-tonga ninggulu. Tabay hahipason di keluarga nyonya siagian beruda manik. Very Gustap panggabian. Nyonya perdi di boru manurung. Pulo na pitupulu. Benni marpaung. Ramos tambunan. Nyonya si hombing boru panggabian. Roma si rait. Robert tubing. Topok manasida di tonga-tonga ni puduman nasida na piak di rumah sakit. Asa diari na pinarbadia mon sumuang gugu nasida nang haporosyaw nasida dohot pos ni rohana di hamamalum ni sahid si pasahatommo marhiti-hiti akka ubat para medis na pinakit. Songoniman ang akka natongon pemulihan di jauh nabi nang hami sa luhut na di Tuhan apehot tangamu nalabo dan nagugui asa tung sumuang hahipason nami bi doho gugu nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Terpuji matuhata marede maita. Jehovah pangurupi isi ulahoni ilehon postera iganu teke
Di mahita ulaun padidion nabadia jongjong mahamu sude natoras nama buan danak sididionon laos maret de mahita nomor 104 onom. Jesus, ai tarini, no posso passar. Sai Roma mangaligi, ut manjala. Di bawah anak torasna, nasida. Mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toti parbadia. Amin martang yang mahita. Ali yaman amin na di banua gijang, naroro hami tu zulum mabuan akada danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pergugui manasida
mangeahi hangoluan sugut, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hamuak kadongan nama buan danak sididionon, tangihon hamuma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia pertibion nin nama dok akasisiana. Udai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan koarni debata ama. Anak dohotod di perbedia. Azari hamu manasida mangaradu ti saluhut nahuto nahoni tu hamu. Jalai ngok ma. Saina dong anakku do hamu ganu pari rasi rasaro azal ni hasyanganon. Manangi sepe na porsea do nanididi dapotan hanguluan alena so porsea hona uhum sugut tangihok kamu madot hatan debatana tersurat di Evangelium ni si Markus adong makka nama buat dadadani itu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma loas samuma akada danaki rotuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaun ni debata natuturo na hudohotto majalo harajaun ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haul makada danahi dia pe homatu tangan natu nasida laho masu nasi atong nueng hamwakana toras ni danak nanang sidi dionon zumulu mahamu makatidakon hapur seotai au persea atau ngalusi hamu mahata na husukut tonot tuhamu arzulu di pangido hamu do noeng didion akada danahon tu bagasan ni nahina persiamuna bedua hon beha olo do hamu mamudai anak komunaon asa di boto jala di hutan nasida hatani debata patuluhon naoro do haum marsuru nasida tu gereja do tu perguruan ni huria Protestan asa gai beruas namangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong romahamu tapasahak ma nasida tu perdidion nabadiai. Ali neina lasmira pakpahan idi maho ubagasan goar ni debata
dohot bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan goarni toddi parbadia. Amin. Diramoti Tuhan debata maho dihabobongot mon Tuhan rajauna olak neon rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Brian Sesa Abimanyu Hutasoy Udi di mahong tubagasan goarni debata ama dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan goarni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna wala nyon rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Nadine Arunika Tambunan Udi di maho tubagasan goarni debata ama dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan goarni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna olak nyon rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Joska Kyle William Lumban Turuan Udi di maho tubagasan goarni debata ama dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan goarni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna olak nyon ruri saliling ni lilingna. Amin. Ali Gwenet Carla Jane Tarihoran Udi di maho tubagasan goarni debata ama dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan goarni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna olak neon rudi saliling ni lilingna. Amin. Ali Airin Kinaran Nababan Udi di maho tubagasan goarni debata ama dohot tubagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus
dohot bagasan gowarni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debatama ho di habobongot mon Tuhan rajauna ola nion rodi sa liling ni lilingna. Amin. Sebelah tangan itu. Sebelah. Ya. Itu sarung sedikit. Ale Clayton Silo Marhara Siahaan Udidi maho tubagasan gowarni debata ama do tubagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tubagasan gowarni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan dewata maho dia bohot mon Tuhan rajauna ola nion rudi saliling ni lilingna. Amin. Kamu sekolah minggu berdua ya? Berdua ya? Mana? Satu-satu. Pegang mana? Di bawah saja. Ale Liberty Togi Pangihutan Sirait Budi di maho tubagasan gowarni debata ama dohot tubagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan gowarni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debatama ho di habobongot mon Tuhan rezona ola nion rodi sa liling ni lilingna. Amin. Ale Lionel Adi Gerald Sirait Budi di maho tubagasan gowarni debata ama doho tubagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho tubagasan gowarni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna ola neon rodi saliling ni lilingna. Amin. Ale Aaron Gustaf Yosua Haratua Sinaga Didi maho tubagasan gowarni debata ama dohot tubagasan gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tubagasan gowarni toddi parbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan debata maho di habobongot mon Tuhan rajauna ola nion rudi saliling ni lilingna. Amin.
Ali Serena Kiara Namora Malau Udidi Maho Tubagasan Goarni Debata Ama Doho Tubagasan Goarni Anakna Tuhan Yesus Kristus Doho Tubagasan Goarni Todi Parbadia Amin. Di pasu-pasu Tuhan Debata Maho Di habawongot mon Tuhan Rajauna Olak nyon rodi saliling ni lilingna. Amin. Pendeta nomor 147 orang tua yang membawa anak dibaptis diundang untuk bangkit berdiri. Marede Mahita. Jesus amirodiso mangiut konanidaku rodomo somo ala nabi natitonu Martang yang Mahita. Ali Tuhan Debata amanami merhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasahat tami akada danakot tuho. Jala di zakon horo nasida gabi anak komu merhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanah on. Jala gabi panean dihanguluan nasaliling nililing na. Asi maroham doh dia kanatoras nidak danakon. Sai pargugui. Jala ajari manasida. Manugu-nugu dak danahotuho. Asarap nasida taruli. Dia ka artani harajaumu. Amin. Laos jong-jong Mahita saluhna. Tapasahat ma peliata tua dupan ni debata martang yang Mahita. Ali debata amanami nadiban wagijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masyan na nilehom mito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pelianon. Pati bulhon harajau mo di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asal lam hutadahami gudang ni silehon-lehom mito hami. Asal lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
nama nami na di benua gijang sai pinarbedia maguarmu. Sai Roma harajaumu. Sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang. Lehom matuhan sedarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songot panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaor homa damena tutodim. Hurian itu hatta, sudah kami perhobas di huriata, padita, situa, tim musik, media, di bagasan holong nasihat tuhata pasahato tuhamuna, selamat hari Minggu madehita salautna. Kepada orang tua yang membawa anak dibaptis, kita bangkit berdiri di depan untuk menyampaikan salam dari warga jemaat kita. Dipersilakan